Hello, didi, bhai, bhoni khan, apni khan karne aru ekta notun video loi kena aise. Apni khan video tu sai dibi pura. Facebook te kuntu setting tu sabo lage, etu saile tu janibo mane apni la page tu thik ase. Moi etu apni ke screen te moi video tu dikhai di ase. Apni khan pura watch kuribi de. Etu janise koile tu, etu saise koile tu apni khan janibo apni la video tu ekdom thik thak, apni la page tu profile tu ekdom thik thak ase. Etu moi option tu dikhai dibo, apni khan etu sabi, sai kene apni khan la bi ena thakise koile tu apni khan video banai thakibi, apni khan la page tu aro profile tu thik thak ase koina jani jabo de. Moi etu karne video banai di ase, apni khan last tak sai dibi video tu. Aro parile tu like, share, comment bi kuri dibi. Alag manu khan bi janibole nimite de. Moi banai di ase, apni khan sabi, screen te sai sabi, moi ki dikhai di ase. Cholo, eta moi la screen te ahi jaise. Eta ahi kena moi la profile te click kuribo. Ete profile te click kora piche te professional dashboard te gusibo. Gusa piche te apni khan niche te scroll kuribo. Scroll kora piche te ete likhi na ase tools na, tools option tu etu te click kuribi. Etu click kora piche te apni aro scroll kurina niche jabi. Niche ja piche te ete profile recommendation etu te click kuribi. Etu click kora piche te ena ahishe, aro etu aha piche te apni etu recommendation aro etu sabi, apni la etu opor te green kurina aro star star thaka tu ena thakibo lage de. Tetia hoile apni la profile tu, sabi likhi ase, recommendable, we are helping you grow your AdLines because profile like your bring people together. Your profile is now, let's where you suggest profile in new peoples. Apni ke notun notun manu ke apni la video khan tu charibo, pathai dibo mane. Aro apni profile etu te jaise koile apni sabo paribo, ete tinta option thakibo. Loading lo ase olop. Apni sai thakibi video te. Etu recommendation active, monetize active, marketplace active. Etu khan tu active thakibo lage de. Aro upor te profile te green tick tu thakibo lage. Tetia apni la profile tu thik thak ase, page tu thik thak ase. Eta moi back kuribo, back kora piche te next tu jabo, etu option te jabo de. Ete ja piche sabi, ete sob likhi ase, apni original content halibi eneka koine koi ase, original content halile phot kurne hoi jabo. Aro next tu hoile apni video upload kuri ase koile tu ete para upload kuribo de. Etu jai kene etu learn about original content. Ete jabo, get start, next, next, next. Piche te ete apni la photo la bi ase ete. Etu photo la ase. Aro ete story ase, reel ase. Tate apni eneka jai kene video ekta loise. Ete ekta ene video ekta loise. Loa piche te etu next kurise. Ete apni la na video la meaning tu likhi dibi. Jene moi etu likhi bole lage, chota bachcha bahut intelligent hai. Aru ete niche te etu ete likha tu, upor te likha tu etu copy kuribo, copy kura piche next niche te hashtag use kuribo. Ki related video ase etu apni ete likhi ne aru apni upor te title likha tu copy paste kuri dibi ete aru next kurine aru ete apni playlist te bi halibo koile halibo pare, apni la khushi ase. Eta ete share button te dabai dibi, tetia apni la video tu ete para viral hobole full chance ase de, ete para viral hoi de main tu. To video tu iman tok karne banai di ase aji, apni next time karne aro video banai dibo, apni sai thakibi. Moi lote eneka thaki thakibi, moi notun notun tips khan di thakibo, apni hiki thakibi.